Hana jinoe teungku-teungku nyang meulawan keuzaliman, nyang meulawan antek Pancasila meusaboh hana inoe. Nyang meunyokong antek Pancasila na ramé di nanggroe Aceh nyan. Tapeugah treuk inoe Aceh han maju, kon han maju, buet teungku nyang peuhanco Aceh. Seuramoe Meukah nyang peuhanco inoe buet teungku-teungku dum. Kon buet ureuëng meudasi teungku meutuah, keunapa kon? Keunapa kon lôn peugah inoe? Teungku pih dimita kulée lawét nyoe. Dimita tumpok cit lawét nyoe teungku. Teungku lawét nyoe pih dimita takhta cit lawét nyoe teungku meutuah. Dimita pangkat, jabatan dan na neuteupeue takhta dimita jinoe saat nyoe, bahkan sanjungan daripada peunguasa-peunguasa beujat. Nyoe jinoe nyang ka diharapkan lé para antek-antek nyang hana meutanggong jaweueb. Maka, diobok-oboklah Aceh sehingga dipermalukan Aceh nibak media sosial, sehingga bernama Aceh bukan lagi Serambi Mekah, nyang namun Serambi Setan. Tapeugah buet gob inoe. Hah? Buet gob. Kon buet gob, buet ureuëng droeneuh. Ureuëng droeneuh nyang teupeue agama, ureuëng droeneuh nyang peuhanco agama. Peujuangan Aceh ka pasti buet awak peungkhianat-peungkhianat nyang hana meutanggong jaweueb nyang ka dipeulikot peujuangan Aceh. Nyan keuh awaknyan meunyoe rot peujuangan, rot agama buet teungku-teungku. Nyan kon buet Malik Mahmud, kon buet Muzakir Manaf, meunyoe rot agama teungku meutuah, buet teungku-teungku leupak teugom. Nyang ka pungo keu hareuta, nyang ka pungo keu sanjongan, nyoe keuh peureuté antek-antek nyan dum. Maka dipeulikotlah seujarah Aceh, maka dipeulikotlah peujuangan Aceh seuhingga dihapuslah seujarah Aceh. Maka teujadilah hal-hal nyang kon-kon seuhingga meufitnah ateueh ulama-ulama geutanyoe. Keu ulama-ulama Rabbi banmandum difitnah teungku meutuah. Inoe nyang dibangga-banggakan, inoe nyang meuteuga-teuga pajoh riba, nyang meuteuga-teuga pajoh hareuem, nyang meuteuga-teuga pajoh hak aneuëk yatim, nyoe keuh nyoe inoe nyang ka teungoh dipujoe-pujoe lé ureuëng nyan dum. Nyan tapeugah gob salek buta, droe teuh kon salek buta, salek teubleuet. Nyang ka leumpah salek teubleuet, jadi takhias teuk beumacam-macam hal inoe. Nyang ta-anti teuk keu hafiz, ta-anti teuk inoe keu azan, ta-anti teuk inoe keu tadarus, ta-anti teuk inoe keu nyoe keu jéh. Nyoe keuban buet inoe nyang ka lahé di nanggroe Aceh, tapeugah hana tapeugah teungku meutuah. Sapeue hana tapeugah? Hana tapeugah, sapeue hana tapeugah. Nyang di saat tabahas sesuatu untuk ka melanggar peraturan, ka inilah, ka itulah. Padahai kon, beukah keunoe bu peureuté antek-antek geuleupak teugom nyan dum. Nyang hana meutanggong jaweueb nyang ka dipeugét mai nanggroe Aceh, nyang ka diobok-obok. Inoe maséng-maséng inoe, hah? Maséng-maséng inoe. Engkai lé, maséng-maséng inoe bila droe. Maséng-maséng inoe hana salah droe. Maséng-maséng inoe geusé u likot. Kon buet lôn, meunyoe bak weuek péng jok keu awaknyan. Nyang di saat dikritik lé rakyat, lé rakyat biasa ka peugah inilah, ka peugah itulah. Meunyoe hana tapajoh péng bak peumeurintah inoe, peue pasai na gaji jinoe, peue na gaji buta? Hana teungku meutuah. Dikarenakan na bekerja sama dengan pemerintah, maka dibayarlah gaji MPU, dibayarlah gaji NU, MUI, beserta WH, bahkan Satpol PP mendapatkan gaji. Ka nyoe lé. Cuma impossible inoe meunyoe di acara secara geujak peugah haba bangai jinoe bék roh-roh lôn. Bék roh-roh lôn peue? Peue makna nyan? Peue makna inoe na teungku meutuah? Cuba neubayangkan inoe. Lôn hana lôn peugah sapeue teungku meutuah. Karena lôn ureuëng nyang teuhina. Ya, ureuëng lawan ureuëng-ureuëng beujat sabab. Nyang keu peureuté antek-antek nyang fanatik buta, nyang bangai tulo dho, nyang hana jiteupeue droe di. Hah? Nyan, sanjong laju keu gurée keuh. Ma keuh deungon yah ilée ka peumulia. Bék ka peumulia gob. Ma keuh deungon yah ilée ka peumulia, ka sanjong. Ka pot-pot, bék ka apot si John Yahya jih hai binatang keuh lom. Na troh Jawa khém saboh ka sibok lam pukoi ma geudum. Ka sambot ka jak peumulia. Bansa Aceh didagang ideh dimita raseuki Jawa ipoh. Tapi pakon troh Jawa pajoh singkong nyan saboh keudeh u Jawa, u Aceh, sehingga inoe tajak meureubot-reubot, tasanjong tapeumulia ka lagée pahlawan. Soe si Yahya nyan, si John Yahya nyan. Bit-bit ie boh, ie boh hana göt keudum. Hana kujaweueb lé lôn barakon. Nyan inoe ka tapeubangga-banggakan deungon gé inoe, peureuté si homo-homo. Ka nyoe, nyang ka neu kan? Óh lheueh tapiléh PJ droeneuh peue nyang ka teujadi. Nyang beurokon seurak-seurak, kawar-kawar. Hoka FPI nyang ka meungajak mahasiswa jak peutreun PJ gob bansa gob. Hah? Lheueh tapeutreun bansa gob inoe tapeuék bansa droe. Si Bustami peue nyang ka teujadi, sa Muharram dipeugöt konser. Na meubinatang akai, pakon han kajak cegah siat? Nyang keujeuet utak keuh ka pakék. Bék tuha keuh mantong, hai At-Tahirin. Ka peugah-peugah droe keuh mujahidin, mujahid Iblih bak kah na iduek. Na malée keuh nyan? Hah? Na malée keuh? Nyan buet tok buet kah cit nyan. Nyang ka keujak kawar-kawar PJ bansa gob. Hah? Bansa gob teubak.